Tangsalo horo 14 Bujongnagar Wakhinagar constituency ni Bir Mohan BC amchaini lukurok dalbidal bodol yakarwi three family ni 14 voters romkha Tipra Motha bodolni bana, bodolni bana yapharwi borokno lamsok sogwi naharkha candidate Runil Debbarma. BJP yakarwi Tipra Motha phainairok khabai khubai lamsogo. Bubagra long live. Tipra Motha long live. Thansa long live. Bubagra long live. BJP yakarwi Tipra Motha phainairok khabai khubai lamsogo. Bubagra ke. Bubagra ke. Tiprasa ke. Thansa ke. Asalni bodol swlaimani pandao Bujongnagar Wakhinagarni Tipra Motha candidate Runil Debbarmano karwibo manjakha bodolni tei kubun adongrok. Aboni yagulo kok sakha candidate Runil Debbarma. 14 Bujongnagar Wakhinagarni 13 number center omo Birmohan BC o khobjago. Hingke ward hingke 1 number ward. Oro tin family ni 14 voter chini thansa ni phan no teibo kwrak khaina bagwi, Bubagra no teibo phan rak rwna bagwi, Tipra Motha party no teibo phan rak rwna bagwi, tai 12 tarikh o Anusumari vote rwi haino hai Bubagra no kwplai khaina bagwi tini logi rwphaikha, ebong tini ni simi o 1 number ward o chwng joto mililai thansa ni phan bai phainai 12 tarikh o Anusumari vote rwi kwplai khainai hinwi o jang lukurok swmai bo tanglaikha. Bubagra long live. BJP yakarwi Tipra Motha phainairok khabai khubai lamsogo. Bureau Report, Chini Khorang. इस अक्षय तृतीया स्वर्ण कमल लाया है स्वर्ण अक्षय ऑफर। 14 अप्रैल से 2 मई तक पाइए डायमंड ज्वेलरी पर 100% making charge of और गोल्ड ज्वेलरी पर 30% making charge of. हर खरीदारी पर अश्योर्ड गिफ्ट्स, साथ ही जीतिए दो gold necklaces, 11 gold coins या पांच diamond rings lucky draw में और अपना पुराना सोना बदलिए पूरी कीमत पर। आज ही विजिट करें स्वर्ण कमल ज्वेलरी, अगरतला, उदयपुर और धर्मनगर। TNC apply.